Ndabaramukije bakunze ibiganiro by'ijwi ry'urwaruka. Kuri mikoro muri kumwe na jewe Irankunda Ado Desire. Kaze mu makuru yacu yo kuri uyu munsi. Mu rukurikirane rw'amanama ariko arabera mu ntara ya kera ya Cibitoke, aho umunyamabanga w'ibiro by'intara yagutse ya Bujumbura afatikanije n'umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD FDD bariko barakoresha amanama ku bagumyabanga, abarongoye abandi ku mitumba bagashikiriza akababakiye cane cane ibibazo bafise ku mitumba yabo. Ewe ijwi ry'urwaruka, ntawe utokumviriza. Ndakunda cyane ibiganiro vya Wavreb, ijwi ry'urwaruka FM. Mu nama yabereye muri komine ya kera ya Mabayi, abagumyabanga bo muri zone nshasha ya Buhoro muri komine nshasha ya Mugina bashikirije ikibazo bafise cy'umwe mu bajejwe intwaro mu ntara ya Cibitoke yanyaze abanyagihugu imirima iri mu gace bataziriye Omani bahora barimiramwo, yongera aca imiserege ivomera iyo mirima ayicishije mu mazu y'abenegihugu. Ubu abo benegihugu bakaba batewe n'amazi ava mu ruzi rwa Bumbiri, ntibagira aho bakika umusaya, ibikoni byuzuye amazi, amatwareti, uturima tw'igikoni. Abanyagihugu ubu barifumbereje, basabye ababijejwe kubatunganyiriza. Inama irangiye, umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD FDD ari kumwe n'umunyamabanga w'ibiro mu ntara yagutse ya Bujumbura hamwe na mustaneri wa komine Mabayi baciye bafata urugendo barishikira muri iyo zone ya Buhoro, aho basanze abenegihugu baho batarira busema. Bwato yayo nukuri ntundandurira akarima niko kantunze kandereye abana noca njahe mbuzi yonja niyo mva arambwira ati nta mana ibisibya mu gatondo turabirandura amazi nayo badugije anywesha uwo muceri. Tugasaba ati rero nta kuntu botera umuceri muri twebwe abanyagihugu tudafise iyo tuja niyo tuva, bari kuwutera hakurya y'uruzi. Uyu muceri wegereye ngaho impande zacu bakawuhagarika bakahatera ibirayi n'ibijumbu. Ibyo banyakubahwa, murabona iki kiza caraye kiduteye, mugabo sinovuga ngo ni kiza, ni nk'ikintu caturutse ku bikorwa bya bamwe bamwe nko ku nyungu zabo, hama kandi kikaba cateye abenegihugu ubukene bwinshi kandi n'ukuntu bashobora kubaho nabi biturutse ku kubura aho baba no kukubura ndetse n'ibyo bafungura, kuko naho bahora barima murabona ko bahatwaye. Ari nacyo gituma uno munsi twatewe iteka ryo kubabwira ati nimuze muturabishe niyo mutari mutumbereye ico gikorwa caha twabonye mwaje mu nama, mugabo turavuga ati ibi bintu biraturengeye, reka tubereke nabo bagende babiravye kugira ngo twebwe nka twebwe abatware bo hasi usanga kumbure ikintu kibaye ntitukivuge cyangwa ngo tucerekane, ugasanga ni kibazo mu benegihugu, abenegihugu bakadutwarira akangorongo ngo ntavyo dushikirize imbere. Twasaba yuko ngo dushikire imbere mukadukomera amashi mu by'ukuri. Murabona ko ubuzima bw'aba bantu batuye ngaha mwaka gacimbiri k'akajumba, abana kwiga murabona ko kwiga bigoye, kandi isuku ryaho mwabonye ko amazi ari mu bikoni, ari mu matwarete, ubu ntibagira aho bituma, kandi mu by'ukuri murabona yuko mu bikorwa by'iterambere bica bihagarara byose. Umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura yabemereye ko agiye kuvugana n'abo byega vuba bagiye kuronka inyishu. Hari ikibazo kiremeye cyane kuri umutumba kiraje ishinga kandi abenegihugu mbere babidushikiriza mu nama bagize bati ntibakiryama kuko uburaro amazi yarabateye, ntibakigira aho bituma kuko amazi yarabateye aduza imyanda mu matwarete, abana barara ntibuca, urumva ko no kuja ku mashure ubuzima busa nk'ubwahagaze. Twumvise rero ari ikibazo kiremeye, dusanga ntitwosubira inyuma nk'indongozi nk'umugambwe uri ku butegetsi, twaramuze tugendera ikomine. Tudashitse kuraba ibibazo. None rero twahashitse, twabibonye, mwatwo yagiye icabiteye, twakibonye, twavyumvise. Nibaza ko atangingo twova ngaha dufashe, mugabo ivyo mwatweretse twabonye ko mutarira busema, twabibonye. Muduha akanya rero tuje kuvugana nabo vyega guco, nibaza ko vuba muzoronka inyishu. Yarangije akebura abenegihugu ko boza bashira amakosha ku wayakoze, kuko kenshi hari abakora amakosha abayakorewe bakayashira ku mugambwe.